Epa, Shonan tur konta kòbai, welkom, bon bini seka nos di plataforma Entrevista Ku. Danki ku bo ta sigui nos, danki ku bo ta honra nos ku bo konfiansa pa nos ta den bo kas, den bo outo, den bo sala, riba bo telefòn. Esnan ku bo ta ta na kantor, anto nan tin un scherm chikit den e pantaya nan ta habri un scherm i nan nan ponele abou pa nan por sigui nos. Thanks, thanks, danki ku bo ta sigui nos. Kòrda nos ta pidi bo pa bo like i share e programanan mesora. Manera bo subi asina aki, bo mira nos ta live, share mesora modo ku mas hende ta mira nos programanan. Laga mi yama bon bini mi kolega Natalie. Nati, kon ta ku bo? Wèlkòm, bon bini. Bon nochi Javier i bon tardi na tur aya tambe na Kòrsou. Sí, nos tei un biaha mas awe ta djaweps, un dia promé ku e fin di siman kuminsá. Danki pa ta huntu ku nos manera Javier a menshoná kaba. Duna nos bo like, duna share pa nos pa asina mas hende por ya sigui e programa. Un pabien ta bai na bo Javier i na tur na hende na Kòrsou, nos parlamento ta kompleto bèk. Sí, awe nos a yega djesun bek ku 27 voto señora Capriles a drenta parlamento awe. E sistema demokratiko ta funshoná asina ei, ke menos ta ya aseptá ku nos den un sistema demokratiko ku ta funshoná ku hende ta drenta parlamento ku 27 voto. Éxito na dje, un dama di 34 aña, m'a kumpra e number awe p'e, m'a kumpra 27 34 ora atei, wak si ta sali, si e sali mi ta manda un kos p'e. Ya komo komo de un studiante ta, ke mende lo mi sostené dado kaso si e number mester sali. Por komo pasobra e por a paga e kaso bay korte, e mester laga nos un aanwijzing pasobra e no por paga un un abogado bay korte. Anke bo sa, señor Lucia den programa ultimo esei ke bo a bisa un kos hopi importante nana nèt, bo a tende? Bisa ku den un kaso asina si tabata tempu di Partido Nacional ku e tabata den, partido lo a karga e e e gastunan di abogado pa e miembro aki. Jammer no? Jammer, hopi jammer. Pero ya, nos ta akinanan, ta esaki ta e, laga nos bisa e model nobo di hasi politica, esaki ta e model nobo di practica politica, anto ta einan nos ta. Nos tin ku ban wak awor kiko ta bai pasa den futuro. Asina ta ku nan a bira 21, ku nan por atendé tur kos ku nan por atendé. Señora Paulette a menshoná un kantidat di kos ku nan ta bai hasi otro siman. Lamentablemente tur kos ku el a menshoná ta di e partidonan ku ta forma e koalishon so, nada di e oposishon. Ya, e ta keda un kaso un tiki lamentabel. Nos tin ku tur hende tin ku tene na kuenta ku te ku meinan ta keda sintá tur lopende zaken nan tin mag di reuní over di dje. Dus, inklusief e kohoshonnan. Tene na kuenta ku esei, promé ku tur hende kuminsá grita, e ta un lopende zak kaba. Sí, korekto. Ami ta ami ta haña remarkabel e pida ku bo a bisa ei tur reunion ku ta bai bini ta Reunionnan ku reunionnan ku koalishon tin a pidi, anto lastimamente esnan di oposishon, e demokrasia, di nos demokrasia ta manera lèn kontinuamente na un banda, anto e koe mi tin problema ku nos demokrasia no ta un demokrasia ku ta lèn tur dos banda, anto pa mi ta hopi franko einanan, prome ku nos introdusí nos invitado, Pa ke parlamento aki ami ami ta mira ku ta bai tin un solushon mas. Ta elekshon tin ku bini pa nos tin un parlamento nobo, anto pa nos spera wak direkshon di Dios ku nos ta haña un presidente di parlamento biaki si ku por tene kabes di parlamento riba awa i yuda lanta e nivel. Paso laga nos ta franko no, e periodo ku Meneer Cleopa a neem waar ultimo aki den parlamento, Kos a kuminsá kana un poko. Kos a kuminsá kana bon. Pero tantu e meneer ku tabata te den pas deskanse awe, um, a lubidá su nòmber, um, um, meneer di deporte ei, ku tabata presidente di parlamento, komo señora Pauletta a dirigí e parlamento aki ku inrichting verkeerd, anto ta esei ta lokual ku e pais mester a aseptá e último kuater añanan ki ya. Anto, ya, si nos hendenan ta hañ'é bon, Nos tin ku sigui vota mesun kos. Anke den e sistema demokratiko mi sa kon leu nos por yega na kambio no, pero leu mas esei no ta e topiko di awe direktamente sabe, nos tin invitado but nos ta e neiging di bai kuminsa papia entre nos ku nos awor aki. Paso Ah, mi ta e kere ku topiko ta nos lo kayente. to, nos lo top, top, um, toka e topikonan aki Sí. sí ku nos invitado. Sí, So nos korekto. invitado ta un hende ku tambe ta basta versá den e topikonan aki i ta eigenlijk tambe. un sorto di analista polítiko, dus mi ta kere sigur nos lo sa di atendé ku e tópikonan aki. Tambe pa nos sa kon e ta pensa i interkambiá huntu kuné. Un bia machonan, kòrda like i share. Así, bo tin razon. Bo tin razon, bo tin razon. Nos tin poko hende na Kòrsou ya ta bisa ku pasobra nos ta na Hulanda nos no mester papia over di politika di Kòrsou. Pero bo sa ki ta pret? Ayera m'a kaba di post asina un aparato di, bo sa e boiler den kenta awa? M'a post un di na mi mama ku ami a kumpra ku mi sèn na Hulanda. M'a mand'é ku mi sèn pa mi mama. Si mi logra yega Kòrsou aki dos siman ami ta instal'é pa mi mama na su kas. Pero mi ni mas di papia di politica di di Kòrsou. Mi tin ku keda invertí, o ya ta kai bo mama, bo mester hasié, kiko kiko. Mi tin ku keda invertí den e pais, pasobra ora yega duana tin ku paga info ya. So nan no wak e programa aki anto mi bisa mi ta bai dale si un duro pasobra e boiler ku mi a kumpra ta 44 euro el a sali, ke mi no kere ta 400 euro kosta. Ke mi ora e empleado no bini, lag'é mi sa adelantá, mi mes ta pag'é bek tambe. Pero pa bo komprendé ku asina nos na Hulanda kontinuamente, anto esei ta un kos chikito asina aki, kontinuamente nos ta keda invertí den e komunidat di Kòrsou, estando pafó di Hulanda, manera ku meneer Goede a bisa, nos tambe ta parti di e GPD di Kòrsou ora bo ta biba pafó, pasobra bo ta invertí indirektamente. E kos ku mas nos ta invertí den dje ta tempu. Nos ta invertí hopi tempu den nos dushi isla Kòrsou. Pero nos ta hasié ku amor, nos ta hasié ku plaser. Pero e kos ta, Javier, ku mi ta mira tambe ku segun tempu ta bai, e dia di elekshon ta aserkando, e emoshonnan ta birando bastante haltu, mi ta mira, i tin hende ku no por kontrolá nan emoshon tampoko. E ora e ta bira un tiki fafelu, no? Ta kuminsá ku insulto, ta kuminsá pinta otro malu, ta kuminsá a tira kos na kara di otro, keseinan. Mi a mira asta polítiko ku polítikonan ta bezig awor aki. Ta bisa shownan calm down, pasobra si bo mensahe ta korekto, e ta bèrdat, i si bo tambe ta bo sa inspirá konfiansa, Pueblo lo vota pa bo. No tin no di acurí na e sorto di, di cosnan asina. Y si e mensahe no, pueblo rechasé, bo tin cu respetá tambe. Pasobra esei tambe ta democracia. Pero sin embargo mi ta mira hopi cos robes ta bayendo rond, hopi cos robes shonnan. Ta na nobo. Ban spera. Mi tin e mi úniko speransa yama 19 di mart pa despues den mei nos tin un parlamento nobo. Mi ta spera di kurason ku nos tin un presidente di parlamento ku stima e pais próksimamente pa nos por tin un mihó dire e por ta e por ta di e koalishon ku por ta Persona X no ta pro, pero mi ta spera ke hasi su trabou na eer en geweten, anto ora ke drumi nochi por subi su kama of for e yega na su portikular atende ku su kachónan kontentu sin ku e tin ku bai paden pensando ku e e ki bai na maecha awe atrobe. Ban yama bon bini nos invitado, nos tin dies minuut pasá di ora di nuebe na Hulanda ku ta dies pasá di kuater aña na Kòrsou. Nos invitado di awe ta Ruben Suriel, Un djendenan ku mi tin ku bisa bosan ku mas ku shete luna pasá mi keda invit'é, si mi tin mi warda Dios. Enton segun mi, nos a haña e timing ideal pa nos kombersá ku señor Suriel. Ruben, kon ta? Kòp bai ku bo? Nos ta bon aki nanan. Bon nochi, bon tardi na tur hende na Kòrsou i Hulanda. I mi ta spera ku awe nos por trese un lus riba e polítika, riba tur e kosnan ku nos ta bai papia riba dje awe. En ieder geval un invalshoek nobo. Sí. Sigur, sigur. Bo a tende nos introduccion awor con abo ta henter e parti di Parlamento, con Parlamento a funciona ultimo cuatro añanan. Bo sa ta duel mi masha cu despues di 60 pico aña te ainda nos no sa e basic rulesnan di Parlamento. Anto e cos, mi kier sa ta seca bosnan, señora Martijn tabata tey? Of No. No. Un un ex colega di mi cu mi tabata traha cune na na con yama? Na Curom a bis'é bon cu eigenlijk nos ta vota pa ministernan. Paso nos miyo asnan ta wordo pone te ariba, bo ta vota pa nan, anto dor cu nos ta vota riba esun te ariba, Anterior bo ta haña e geval manera awor aki ku un parlamentario ku 27 voto ta drenta den un parlamento sin representashon realmente. Manera mester ta. Anto mi no ta komprondé pakiko nos ta keda e sistema di pecking order. Dus ku ta doñonan di partido ta disidí kon popularidat di e hendenan ta. Anto esei ta pone ku semper bo bo ta vota pa ministernan, anto den bo koalishon mes bo ta swake pasobra e mihó asnan di bo baria bará di bo partido polítiko ta bai den gobièrnu, anto a keda bagaso di e partido pa bai defendé e pueblo den Staten. Hendenan ku sinkuenta voto, shen voto, doshen voto. Anto un kos mas ku nos a bin degradá pisá ku no tin skol mas den e partidonan. Antes, Nashonal Demokrat, bo ta tin ku pasa den un skol den e partido. Si bo no a pasa e kursonan, bo no por ni pensa di subi lista. Par tambe tabata tine, pero e tres partidonan niun no tine mas. Awor ki ta gewoon ta ora elekshon ta bini ta rapa op un par di hende popular, traha un lista, anto nos ta wak e gevolgennan ku promé ku elekshon ya kaba partidonan ta bringa ku otro. E kos ku bo ta bisa aki ta hopi sierto, anto bo sa, mi a bisa un lider polítiko, mi a skibi un biaha riba mi Facebook, nèt promé ku forma lista, mi ta papia ku un lider polítiko na telefòn, anto el a puntra mi, ken bo tin pa haña pa subi lista? Mi di kuné, pero bo tin kuater aña, bo tin kuater aña ku bo por ta traha riba riba bo hendenan pa subi lista, bo no hasi esei kuater aña largu, ta ke koi, ki nos ta bezig kuné ora ei? Último ora, tur kos último ora, dal vla, saka vla. Sí, e kalidat ta reflehá den lokual ku nos ta den parlamento. Exactamente, dus ja, ami ta kere, jammer genoeg, manera e gezegde ta bisa, e dicho ta bisa, kada Pueblo ta haña e gobierno ke meresé. Bo ta kere, señor Suriel, ku e pueblo meresé e gobierno aki? E no meresé, pero e ta vota kada be p'e si. Ah, ya, este, ya. Bo ta comprende? Ya. Por ehempel, en ta un issue, pa laga nos cambia pecking order, anto hacié esun ku haña mas voto te tin ku drenta Staten. Pakiko Sint Maarten tabata por, pakiko Aruba tabata por? Anto nos ku tabata Curaçao en onderhorigen, tur bia awor aki mi ta tende ke onderhorigennan tin kilometer nos dilanti den nan politica. Aruba a madura, Aruba a madura e tin dos partido so. Aruba a madura. Sint Maarten tambe a madura na su maneranan. E por pone su pia stijf ku Hulanda. Ta tur biaha e ta salia di bon, pero e ta durf di pone su pia stijf once in a while. Ja, ja, ja. Anto e kosnan ei tur ta sucediendo na Boneiru, na Aruba, na Sint Maarten. Anto aki nos ta keda, e ta keda, e ta keda un democracia di Pero élite. comportá, señor. Ja, ne mi ta bai puntra comportá ta kiko ta pone ku e no a, ku nos na Kòrsou no ta haña i sinti e desaroyo ei. Pasobra nos a representá e reino, no? Ke men ta foi djaki e kolonisashon a sosodé. Foi Kòrsou. Anto esei ta pone tambe ku dia nos a haña na 54 nan a adoptá Nan a adoptá e paternalismo i e friends and family ku e hulandes tabata usa pa pa kontrolá Sürnam ku e seis islanan. Nos a wak e, anto nos manera Helmi Wiels tabata bisa, nos black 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 jet set a take over e sistema di goberná dje hulandes, perfekshon'é Pero awor aki riba su mes hendenan. Ke men gewoon nos a sigui ku kolonisashon. Kòrda bon, ta último tres añ nos a kuminsá kibra strukturanan di West Indische Compagnie. Ta awor numa nos a durf di tin un hospital ku no ta di klero. Nos a gewoon copy paste na diesnuebe sinkuenta i kuater e sistema hulandes kaminda West Indische Compagnie di politica ku socialnan aki un ta kos pa nos. Nos ta hasi nogoshi, nos ta besteed e kos ei uit na religion. Pero sin embargo, Nos skolnan, mesun kos, te ainda mayoria di nos skolnan ta ken ta disidí. Luis Seco eigenlijk. Ja, ja, ja. Pero señor Suriel, e motibu ku nos ta tene e, e, e cruzada na 1954 tabata ta pa nos por a yega tòg na e emansipashon totali, totalitario. Pero nos a keda pegá. Di kon nos no a emansipá? Di kon nos no ta, nos no ta Mi sa tuma e kurashi pa hasi e kambionan nesesario. Den kuminsamentu mi ta kere hendenan manera Da Costa Gomez tabata idealista, pero despues djei komersio a drenta, anto komersio no ker a kambia nada, inkluso e e mamut ku nos ta tin e tempu ei ku tabata Shell. Anto e ora ei e e visionarionan a keda e hulandes. Na 1969, 30 i mei, a purba algu meskos ku henter mundu a hasiele, nos ta ta hasta delantá ku otronan, pasobra nos studiantenan di pedagogia na na di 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 Hulanda a bin bèk, anto nan a hasi tur e konan ku nan a lesa di Black Panther, francesnan etcetera etcetera, anto den e mesun aña ku tur e kosnan a sosodé nos tabata un dje proménan ka ku a okashoná un zogenaamd un revolushon aki tambe. Pero atrobe e pueblo ora a vota, pa ken nan a vota? Nan a bolbe vota pa demokrata. Korekto. Ki men si bo no eduká e votadó, anto e ora ei e demokrasia ta gewoon keda un sistema feudal. E ta keda un sistema feudal. Anto nos ta den un sistema feudal te awe. Pero awo tur esten, no? Paso manera mi, e, e punto aki cada bes ta bin dilanti ku ta bo tin ku bai traha riba e reeducacion di e pueblo pa bo por logra na yega na e emancipacion. Pero esei ta dura años, anto tur esten ki nos tin ku hasi we? Bon, dos generacion, anto ki ta pasa ku nos no a hasi ele? Nos no hasi ele pasobra mi ta bisa e es e placa, e e como ta yama e cos ei, e e economia tin un stempel asina grandi riba politica, anto ya no ta tin mucho visionario den e hendenan cu placa ei. Mi no a wak e. Mi no a wak e. Mi tin cu bia hasta bisa nos, mi awor aki mi ta activo mas, 65 aña mi a dicidi di retira, pero nos tabata tin korant, ami ku Michiel Bijkerk, nos no por haña nada ora nos tabata ku Fundashon Akshon Sivil, Frente Sivil, no, nan no ta interesá di finansiá. Nan no ta interesá di finansiá kos pa kambia pa lo mehor. Nan ke keda ripití i gana, i e e ripití i gana ku tabata offshore, isla, etcetera, etcetera. Mundo a crece bay laga tur e cosnan ey. Den belastingwetgeving tin transparencia awor aki. E cosnan cu Smeetsnan aki a a inventa despues Segunda Guera Mundial, bo por sigui cu nan. Bo no por sigui cu nan. Esey ta pone tambe cu e ora ey, wanneer mi ta tene hopi ta bisa, ya, ta e hulandes, ta e hulandes, ta e hulandes. Pero na momento cu nos no ke um, bai pa cambio, no ke bai pa desaroyo di nos mes personalmente, e ora semper toch e hulandes ta keda ke edge riba nos, toch? No ta No, e ta hulandes su keda falta, ku ta nos edge. mes, toch? No, e ta keda ku edge. E, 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 e hendenan ku ta grita ku ta e hulandes, nan tin nan garná ta haña den e sistema aki. Oh. Anto, anto ora nan, nan haña nan garná, anto ku pa e pueblo no bira um, bisa no ta bo mes. Anto e ta bente riba e hulandes, pasobra ta fácil, populista, ta e e e ex kolonisadó, etcetera, etcetera. Pero no ta nan, ta nos mes ta hasi tur e kosnan aki. Isla ta taki ketu bai paso tin sierto hende ta haña garná den e kos aki. I nos tabata tin ántes visionarionan yu Kòrsou tambe, paso nan kier hasi Kòrsou mas grandi ku mundu. Awor aki e hendenan ka sobra den nos élite ta hendenan ku nan no ta interesá. Basta e pida bolo na florin keda mes grandi, anto ni maske ekonomia bira mas chikí, gewoon nan ta hòrta un tiki mas di Gravier òf nan ta hòrta un tiki mas di Natalie. Ta e tipo di kompetensia ei nos tin na Kòrsou. Quítate tú para ponerme yo. Tanten tempu di SCL Maduro en Sons nan aki ta hendenan ka bira mas grandi ku mundu. Dios pa duna un ehèmpel no di famia Maduro di SCL Maduro en Sons. Ta hendenan ku ta Edison, ke men Thomas Edison tabata nan fotograaf. Mi sa bo sa komprondé ken ta Thomas Edison na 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 Merka. Tabata un dje inventornan di mas grandi na na Merka. E tabata fotograaf di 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 famia Maduro. Ora ta tin ku saka potret ta manda Edison bin saka potret aki na nan. Ta e tipi hendenan nos tabata tin. Nan ta ta traha e bolo mas grandi pa nan i pa tur hende. Tu ben, ora bo bisa esaki, ora bo bisa esaki, bo ta referiendo ku ta nos politikonan ta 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 sòru pa e bolo keda asina pa nan por haña mas? No, trai politica, trai politica tin e placa. De placa ta decidi den politica. Wak, ami ta masha benieuwd, no, man, den, den e cos aki. Ami ta masha, masha benieuwd con Sint Jacoba cu su amigonan ta bay perform. Paso si nan perform bon, por fin nos a kibra e cuenta cu ta placa ta decidi politica. Por fin. Y awor a bira mas farfelo paso e placa, e placa, laga nos yamele e placa di parti di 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 criminalidad organisa ta drentando pisa den politica. Bo comprende? Ya. Awor también, ba menciona algo hoy. Problema mas grandi. Ba menciona algo hoy ku nos hendenan ke pa nos keda un kaminda bek, nos ke keda para den mesun mesun área ei di komfortabilidat. Bo sa, na mi bai un tiki in depth e ora ei lokual ku bo ta tende hopi di partidonan awor aki. Por ehèmpel, den kasi tur programa di gobernashon ta bisa bo den enseñansa nos ke nos mester bai bek na LTS di ántes. Den e mundu moderno djawendia, LTS no ta nèt nèt nada ni LTS no ta eksistí mas. Anto ami tin masha problema mes ku polítikonan sin vishon, anto permití mi usa e palabra aki, dòm, ku ta bin splika pueblo e kosnan aki. Kon nos ta hasi pa nos krea polítikonan pa pasa e fase aki bai segun bo, Ruben? Wak, na un sierto momento e hendenan mester bin. Ta p'esei mi ta wak hendenan manera e partido di Sint Jacoba ei, mi ta spera ku sierto hende ta bai vota riba dje, anto ta bisa, ah no, tin un otro manera di yega Roma. Bo comprende? I no e parti di pone un par di hende hunto, vota riba nan pasobra e programa. Pasobra awoki, manera mi ta kere te ainda e partidonan no sa kita e gimmick di ultimo dos simana. Bo comprende? Paso ta riba esei e pueblo, e e laga nos bisa, e e 9000 hendenan ku ta e zwevende e zwevende kiezersnan, ta riba esei, eseinan ta bai na ultimo ora nan ta lèn aki banda òf ultimo ora nan ta lèn aya banda. Bo comprende? Pero ta kiko ta e gimmick di ultimo dos simannan? No, awor aki nos, mi ta kere ni nan sa. Wat, òf nan ta krea un problema, Dus of un partido ta crea un problema, anto tur hende ta jump riba dje. Bo comprende? Mi ta kere ta esei ta cos di ultimo ora. Pero Ruben, abo ta na Kòrsou, no? Kiko ta loke ta biba realmente den e pueblo? Dus ki ta e preokupashon, kiko ta e e kos ku nan ta bisa, ok, mi ta ta vota esei, mi no, kiko ta e kos eigenlijk? Wak, ami ta kere, wak, ta un kos ku mi ku ku ami a pensa semper, wak, nos nos ta un un sosiedat matriarga. De berdad, hasta CBS ta bisa awor aki ku de modale familie is één vrouw en twee kinderen. Bo comprende? Hasta esei nos a hasi awor aki. CBS a disidí ku un ta un hòmber ku un muhé ku dos, no, ta un muhé ku dos hòmber, ta esei ta modal di Kòrsou. No? Anto e kos ei, e hendenan ei, si ami ta kere un geme ku lo bo por a bende i ku no ta kosta bo, mi ta kere no ta kosta bo ni sinkuenta mion florin di e 2.4 miljard ku nos ta kue di belasting, di drenta bario, sòru pa e señora ku ta gana 1500 florin pa luna ei den Punda i den den Santa Maria, ku den bario tin un naschoolse opvang drechi pa su yu, tin un naschoolse opvang ku no ta kognitivo. Pasobra esei mi ta bai bek riba loke Gravé ta bisa den nos onderwijs. Un ser humano tin shete fakultat. Di diesocho sinkuenta pa nos a yega diesnuebe sinkuenta nos a usa dos fakultat so pa sirbi industria. Ku ta e parti kognitivo. Anto e parti, ya, e parti kognitivo, di lesa ku skibi. Ja, is Un korekto. tiki. Lesa ku skibi un tiki pasobra bo ta tin mester hende riba lopende band. Ma tin shete, tin shete otro fakultat di e ser humano. Fo'i dia Shell na Kòrsou a kita 10,000 hende fo'i trabou, nos ya a mester a haña e mensahe ku no mester e parti kognitivo mas. Pasobra awor ki ta inteligensia ta bai konta, inteligensia di kompletamente otro kos. Naturalmente un hende mester sa reken un tiki, un hende mester sa skibi, anto un par di nos mester por traha prosa, etcetera, etcetera. Pero mayoria hende mester bai den kreatividat. Bo comprende? Pero nos no a hañ'é, nos a sigui maneha via i nos ta mester keda ku LTS. Pero bo no mester hende mas, middenstandersnan no ta eksistí mas, pasobra no mester nan mas. Anto ki nos ta sigui sigui eduká hende pa flip hamburger na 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 e fast foodnan? Of hende pa traha den hotel manera minister di ekonomia ke pa nos keda produsí? Sí, pasobra aktualmente tur hende bai traha den hotel. Esei ta bai sosodé. Esei ta bai sosodé. Zorg ta bai keda un dje kosnan, e parti humano ku ta zorg, esei ta bai bira hopi importante. Anto toevallig hotel tambe ta zorg. I ami, ora mi ta sintá na un bar, mi no ke wòrdu, komo ta bisa, sirbí dor di un robòt. N'e bar. Mi ke wak un hòmber einan òf un muhé einan, mi por kòmbersá kuné, ke men bo no por remplasá e pida ei. Bo ta komprendé? Ke men den zòrg i den e parti di wèrk duna trabou, ami ta kere Kòrsou su solushon, en ieder geval voor de komende tien jaar, ta yu duna e muchanan e 20% di nos hóbennan adulto trabou. Bo tin ku drenta kuminsá traha. Si den sinku aña bo no traha despues di bo skol, bo a bira illiterate. Bo no por traha mas. Mi ta kere bosnan ku ta biba na Hulanda konosé e kos ei. Despues di dos aña sinta na kas, ni maske kuantu diploma bo tin, bo a kue awa. Mi ta duna un ehèmpel. Ami a tuma un sabbatical un aña. M'a keda sin traha un aña, m'a bai kore race motocross ku kore auto duru na na Colombia ku Venezuela. Ora m'a bin bek m'a solisita, m'a haña un trabou despues dos, des un aña ku dos luna. A kosta mi kasi un aña pa mi por a perform bek prome ku m'a bai mi sabbatical. E koe a spanta mi mata, pasobra mi no por konsentra mas. Paso mi ta konsentrá un ratu, anto mi ta kòrda riba mi motorcycle ku mi tin ku drecha. Un tal kos ku tin ku hasi. Ah, un poster ku mi tin ku traha pa. Mi no por a konsentrá dos ora mas na mi trabou. Pasobra ora bo ta liber, ora bo ta liber, bo mente ta gewoon dispará bai tur kaminda, pasobra e ta un kick. Anto e kos ei ta grave, o sikiera ku bo por drenta Fásilmente pasobra bo skolnan no ta duna e kos ku bo mester pa e ekonomia di futuro, at least ku tiki kos, ta kon yama e skol di horeka ku nos tin ei na Brakapoti ei, den un aña, un aña i mei bo tin un bon waiter, bo tin un bon maitre d', etcetera, etcetera. I e kos ei ta biniendo, Javier. Natalie tambe. Wak, turismo ta bezig ta upgrade su mes na Kòrsou. Wak statistiknan, tur aña e turista ta keda mas largu anto ta gasta mas sèn pa dia. Tin un yate enormemente grandi pará na Fuikey. Ki bo ta kere el a bin hasi? Keda riba e yate so? Pero ora e bai come, unda ke bai come, e ta verwacht un maitre d' ku sa e lista di biña di di e aña aki. Nos tin ku bai manera Singapur. Singapur nan di tur hende, 80% di tur hende ku kaba skol mester tin denk en werkvermogen di un VWO'er. Te men ora bo bai Singapur, bo, bo papia ku un loodgieter, e ta un loodgieter, pero su denk- en werkvermogen ta di un VWO'er. Tanten ku nos no hasi e kos ei, tanten ku nos keda kinanan ku ta keda ku seishen mucha na Radulphus, mi sa ku ta mil i piku na Peter Stuyvesant, anto mil i piku na Mil, anto di e 30.000 muchanan ku ta bai skol ei, anto ta solamente e elite ei so tin mag di haña denk en en werkvermogen di un VWO'er, nos no ta keda kla, nos no ta haña, nos no ta traha nos dia den e mundu moderno aki. I ta esei nos ta hasi, nos ta ripití e kos ei ku mayoria di nos muchanan ora nan bai traha, nan ta papagai, nan ta warda pa un hende bisa nan ki nan tin di hasi. E koi ta, e koi no ta asina, na Colombia mi ta mi ta kinanan, e waiter ei ta hasi tur sorti kos pareu. Awe meinta mes mi ta sinta ku e pashènt na na kosa, nos a sinta puntr'é kiko ta kon kon e trabou, kon e sèn ta etsetera etsetera. El a no wak e dos minüt el a papia ku nos. Despues djei elegantemente el a para e kombersashon pa e sigui traha. Pasobra su manera di di pensa over di trabou, di produkshon ta kompleto, e ta vriendelijk, e sa ke ta den e e parti di hospitality, pero el a duna nos nèt dos minüt. Anto despues dje el a sera e kos nèchi, el a sigui limpia su konan, limpia su bestek, drecha e mesanan. Nos no tin e sistema ei na Kòrsou. Ora ben, laga nos laga nos ban un ratu di. Ja, Laga nos ban, laga nos ban riba, riba um, nos realidat finansiero na Kòrsou. Nos tin awor aki un koho ku tin ku bini ainda, ku ta bira e Rijkswet, nos tin un landenpakket, nos tin un pais ku ta yegando 4 milyar di debe, nos tin un, un hospital ku nos ta broma, nos por broma kuné, ku ta un um, state of the art, pero nos tin un SVB ku na 2028 ta yega un milyar di debe. Kon abo ta kere Kòrsou ta bai hasi sali for den tur e situashon aki? Enton sin konta ku siman ah no, anteayera ei meneer meneer Grabes tabata huntu ku nos, el a bisa ku pa e próksimo kuartal ainda ta Hulanda tin ku hinka sèn den Kòrsou pasobra nos por sa nos por hasiel. Kon bo ta kere nos ta bai sali for den e kos aki? Nos no ta sali for dje manera e ta aki. Schaalvergroting Schaalvergroting mester bini, anto dor di schaalvergroting ta ami ta bisa mi ta hopi radical, paso ami eigenlijk semper mi a bisa nos mester bira parti integral di Hulanda, paso statuut a misluk na Kòrsou nos no nos mes hendenan no por a trese e e sense of di di nos mes ke hasi algu akinanan e no tei, anto despues di dos generashon, paso 60 aña ta dos generashon. Ta kua generashon ta bin hasi esei awor aki na e isla aki di 160.000 hende, anto 100.000 hende ta na Hulanda. Hendenan ka nase aki nana en total ta 260.000 hende ku nan lombrishi ta derá aki nana. 100.000 di nos a disidí bai buska un escape na Hulanda. Esei ta e realidat demográfiko di Kòrsou i Hulanda. Nos tur tin famia na Hulanda. Hopi di nos ku ta tin problema ku nos yunan ku ta bai bai ku AGO ta hinka nan, si e mama ta tin kurashi e ta ta kue un avion e ta ta bai Hulanda anto el ta skapa e mucha. E mucha no ta kai den AGO. Hopi mucha super inteligente a kai den AGO na Kòrsou. Hopi talento ta bai pèrdí na Kòrsou pa motibu di e onderwijs ku nos tin. E otro realidat demográfiko ku nos tin ku ta masha difísil pa bo pa bo krea ku trata e isla, te awe, te awe di kada dies hende ku a nase na Kòrsou, Kada dies hende ka nase na Kòrsou, solamente tres tantu nan mama i nan tata a nase na Kòrsou. Solamente tres hende di kada dies. Esei ta e realidat. Nos ta un pais di emigrante. Wak den CBS, Centraal Bureau van Statistiek, di kada dies hende ka nase aki, solamente tres por bati pechu bisa ku nan mama i nan tata tambe a nase na Kòrsou. Shete di nan, shete sobrá, ta papia spañó òf ingles na kas, pasobra mamai òf papai a wòrdu importá, òf hulandes. Òf hulandes. E ta un realidat e ta. Awor, nos por pasa over di dje así manera avestruz, pero te sei te realidad. Pero e soort einan bo ta yega anto e ora ku e, e komunidat mes ta bira totalmente otro, pasobra bo no tin e puresa di e e e nashon echt, dus di yu Sí, bo tin e cohesion. Nan ta yam'é na ingles cohesion. Bo no tin e cohesion. Anto ora ku ora ku bo ke bijvoorbeeld bai lansa bo mes pa forma hendenan patriótiko, no bo ta hañ'é. Si e pueblo mas ku mitar di dje ta konsistí di hendenan ku no ta cohesion. Bon, wak, mi, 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 mi no ke hinka e kos aki den un kos negativo. E úniko kos mi ta bisa, e manera di krea ku nos tur tin kurason pa e pais, Nos ta usando téknikanan kaminda e hendenan ta mayoria a nase na e e pais. Nos no no nos no por ataká e kos aki sosiológikamente, psikológikamente na e manera ei. Pasobra bo por kita e mama òf e tata ku ta bin for Venezuela òf Colombia bis'é, no, bo mester ta full Kòrsou anto bo no tin mag di di bai Colombia bai wak bo mama ku bo tata mas. ni bo abuelo ku bo abuela. Bo komprendé? Anto ta tiki, por ehèmpel, mi ta duna e parti di mi mama. Ora ora e hòmber ei a bin Kòrsou ku ku su hendenan medio guerillero e tabata ta, e tabata on the wrong side e mester a kuri bin hui bin aki nana. Bo sa kiko e hòmber ei a bisa su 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 diesdos yunan? Yo no sé ke hacen esos macambos. Pero mi ta manda bosnan skol i sir, pasobra e bandera rood wit blauw aki, tempi su ten, diesnuebe trinta ke el a bin aki nanan, e di e makambanan aki si sa kita hende. Kaminda nos a sali aki Venezuela, nan no sa kita hende. Ora mi a, ora mi, ami, mi yunan, mi ta duna un ehèmpel. Mester a bai studia afó. Mi yunan no tabata wòri pa bira hulandes. A apliká pa haña pa haña beurs na Kòrsou. Ki Kòrsou a bisa no? Bisa e muchanan ei. Nan no por apliká pasobra nan no ta hulandes. M'a bisa e yu muhé, apliká na Hulanda wak ki nan ta bisa bo. El a haña beurs un bes. Ora el a puntra pakiko, e di bon, e hulandes eenmaal bo tin vergunning, Vergunning pa ta riba e pais, tur hende ta hende. Tur hende ta hende. Ke men e yu di e makamba of e yu di e argentino of di e colombiano e tin un vergunning, e tin e mesun derechonan di haña skol. Kòrsou no ta pensa asina. Ni maske ta solamente tres mucha ku a nase aki nan nan mama ku nan tata so ta yu Kòrsou. Ke men nos nos ta kana ban di nos sapatu konstantemente. Ya, bo ta yega di un kos awor aki. I un ta pasó mayoria di nos tin e koló aki, esei ke men ku tin un kos ku ta ku ta uni nos. Bo komprendé? E koló no ta basta. Pero e ora ei Ruben bo ta duna nos un un personifikashon di un situashon tòg un tiki mas deplorabel ku hopi a pensa. Ami ami ta sinsero, no? Eksaktamente, pasobra nos mes no ta komprondé nos mes komo hende. Nos ta kere ku nos tur ta yu Kòrsou, ku nos tur. Abli? Nos ke komprendé nos mes? Bon, mi ta kere un dia nos mester komprendé e kos ei. Bo komprendé? Dus ami, ya, mi, wak, e nos, nos, nos hendenan den polítika ta hunga populismo ku nos, ku kosnan ku realmente no, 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 i, i, i nan bo ta wak tambe. Por ehèmpel, un, un, un partido ku Ta Kòrsou Promé yama, di di Rosalia nan, e partido ei. Kousa, Kousa Promé. Kousa Promé, si. Si, Kousa Promé. Kousa Promé ta úniko partido, pasobra mi ta vòlg nan, pasobra mi tin hopi rèspèt pa nan, úniko partido ku a kuri kampaña kuater aña largu. Kuater aña largu nan ta den bario, kuater aña largu. Mi ta wonder kuantu, si mi mi ta spera nan ta haña un asiento den Staten. Mi ta spera. Realmente mi ta spera pa nan por haña un asiento. Pasobra nos mester hende manera Causa Promé. Dikon? Pero e pueblo No ta komprondé e verhaal. Mi sa ku bo ta boso ta komprondé unda mi ke bai. Mi ta komprondé, pasobra mi tambe ta puntra mi mes dikon e no ta logra haña e breakthrough kada bes di nobo. Anto, ya, mi ta puntra mi mes dikon e pueblo no ta komprondé. Anto mas mas mihó ainda dikon e pueblo no ta asept'é. Otro voorbeeld. Ami semper ta pro provincia of con whatever bo ke yam'é, awor ki ta municipio ta na moda, flavor of the month. Ami semper ta ta integrá ku Hulanda. Kon bini Rosalianan? Promé referèndum 5%, di dos referèndum 5%. Ami, Stanley Brown, señora Berkemeyer ku 25 mil eldu nos a haña 23% vota pa integrá ku Hulanda. Komportá. Atrobe, e élite ta kana banda di su sapatu. Kon bin ku tiki sèn asina binti piku mil eldu ku ku e hendenan a pone huntu nos a harma un kampaña di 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 provinsia nos a haña 23%. Rosalia nan a keda pegá na 5%. Awor bo por tira riba Stockholm, Stockholm syndroom ku tur sort di kos, pero ya, esei ta e realidat di Kòrsou si. Awor Ruben, bo ta kere ku e pensamentu ei lo bai kambia ora di na porsentahe ke mende e sinku ke 23 ei, e ta bai kambia òf nos ta bai keda den dje ke tu bai? Ami ta kere ora ki e ta mas ku 23. Mi ta kere. Ta nan no tin un vehíkulo pa benta nan voto riba dje. Ki bo ta yama e vehíkulo ei? E vehíkulo ta un partido polítiko ku ta tra ku ta sali ku ku konvikshon i ku hendenan riba lista ku ta íntegro. Ruben, e Pero den e palabra kaso aki bo íntegro tin. ei ta, e palabra íntegro ei no a yuda nos sí, último, ultimadamente, no? Pasobra tur hende No. a laatste elekshon ei, ya, vota pa hende desente, vota pa hende drechi, vota pa hende íntegro, anto wak nos, no? No, pasobra e einana nos mes mester drenta. Wak, e e agenda di Hulanda mi no sa kiko e ta. Ultimo dies aña mi tabata hopi envolví ku OM, anto mi no por komprondé kon nan ta traha. Bo komprondé? Por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel. Nan a vervolg Schotten, ta bèrdat? Asta pone pone paga un miyon awor aki. Awor, den e kos ei, no, ta, it takes two to tango. Kon bin e otro banda di e e e korupshon ei no a wòrdu di tackle? Esei ta e A pregunta ku tur koloká hende tin. un bes den 20 aña, ta manera OM, un bes den 20 aña nan tin ku koloká un polítiko. 20 aña pasá ta ta manera Godett, awor aki ta manera e e e e agenda ta bisa ku mester bolbe bolbe koloká un polítiko, ok, a koloká Gerrit Schotte, pero e korupshon ku tin su tras. Pasobra Gerrit no por hasi un un korupshon sin ku tin e otro banda. Hendenan ku mester haña e tereno na Kenepa, pakiko nunku menshoná hendenan òf ku a haña e terenonan? E diputado òf ta e minister ka firma pa e terenonan, kon bin ku no tackle nan? Ke men e Kilo bo simia, bisa mi ora ei, ke Ruben? men Ruben, kiko kilo bo kiko bisa mi? OM ta hasi? No, ma kiko OM ta hasi? OM ta mai. Pero si den e den den e yerba ei no tin yerba shimaron, ta yega un kaminda bo tin ku sak'é ku wòrtel tòg? Bo no por Sí, keda pero mai so. Ruben, Ruben, nos a kabi mira un minister ku a wòrdu mandá kas, so el a atendé algu personal den Raad van Minister. Nos ta tin un mas ku awor aki, segun mi ta mañan su sentensia mester ta den korte. Bo tin un otro minister ku loko ku ta wòrdu bisá riba kaya ku el a el a faboresé su yu òf ta suegro òf ta tata su kompania pa pèrt brug. Bo tin masha hopi di e ehèmpelnan aki. Kiko nos tin ku hasi ora ei segun bo pa nos por saka e yerba shimaronnan aki for nos sistema? Bon, a kaminda e ta aki, mi ami ta kere ku ta Ministerio Públiko mester hasié, pasobra no dor ku nos ta den un sosiedat chikí, no, hendenan manera ami ta masha tiki tin. Pakiko? No ku mi ta bis'é, pero omstandigheden a pone ku no hende no por a mishi ku mi nunka, si no ta ku un bala. Bo komprendé? Manera nasi ku Meneer Wiels. Anto ami si tabata por ta un tiki mas inteligente of of mi ta tin mas suerte ku nunka mi haña un bala ainda. Mi yega un kaminda ku nan ta bisa no e gai aki ta likidá nos tin ku likid'é. Bo komprendé? Anto esei ta pone ku un kos mas grandi, anto einan mi ta bisa, mi ta bai bèk na Natalie ku awor mi a bisa dor ki nos mester hasi schaalvergroting. E parti finansiero ku bo ta papia riba dje grafie. E SVB mester wòrdu integrá den e SVB di Hulanda. E ABP, nos APC lo mester wòrdu integrá den ABP. Awor, mi ta tende APC ta bin sika bo sí, pero wak aki nos ta trahando mihó trabou ku ABP. Paso ABP ya kaba a kòrta den penshunnan di e hulandes, ke mene uitkering. Anto seka nos nos no yega dje leu ei. Ami ta bisa e directeur di APC, it's just a question of time. Paso e vergrijzing na Kòrsou ta un kos spantoso gravi. Wak, laat mi dunele anto pa Natalie tambe. Nan ta yama e kos ei fertility, fertility den demografia. Nos nos sistema sosial i di trabou ta asina onvriendelijk pa e hende muhé, ku nos hende muhénan den tres añ di un fertility di 2.1, ku ta e mínimo pa bo sosiedat no implode, kai den otro, di den tres añ nan a bai di 2.1 pa 1.8. Den tres añ. E hende muhé ta tene su pia duru será, pasobra e no ke yu. Pasobra e onvriendelijkheid ke tin den bario, ken sa unda pone e yu. Anto esun e e e e kleuter ku peuterschoolnan ku ku si ta sirbi, e por paga nan pasobra si no e tin ku laga su mil sinku shelu na e stupi di e e e skol ei. Ke men e vergrijzing ei ta un kos spantoso. Nos a yega kaba ku nos tin mas hende bieu, dus hendenan riba 65 aña, ku nos tin hende yòn, ku ta e muchanan entre nul en vijf. Esei ta Tin bèrdat. 35 mil, anto 30 mil so ku tin ku bai remplasá e 35 mil. Esei ta bèrdat, anto si bo mira akinan bou di nos mes hendenan, nan ta haña tres, kuater, sinku yu, seis, shete yu masha trankil, masha trankil, nan ta hañ'é, kinan nan tin basta famianan grandi, ta p'esei nos kantidat tambe ta krese tur aña di nobo, pasobra e hendenan no tin niun problema ku laga nos bisa prokreá famia, Na Hulanda. prokreá, no Bo tin ta niun papia di problema. Hulanda. Sí, na Hulanda, sí. Exactamente. Paso e medio ambiente. Mi tambe tin un un yu muhé ku ta biba na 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 Alemania. Alemania e hende muhé ta keda un aña kas, Sí. anto e hòmber despues tin mas di keda seis luna kas. Sí. Ke Meneer, men bo e yu tende? ei ta ña Ablief? No, mi yu tin ku duna lus un bei, dus mi a kuminsá bis'é kala kos, bo por djòis bai Alemania. Sí, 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 sí. E men, Sí, ta awor, bèrdat, ta einan ta E kos importante no, nos tin dos problema masha pisa, bonding ku bo ku bo famianan, na Kòrsou nos tin problema pisa ku esei, i outoridat. Ta dos kos ku bo ta siña deal kuné den bo promé dos añanan di bo ku bo ta biba. Si bo no sa ken ta outoridat paso bo mama no t'ei, paso e tin ku bai tra, ta benta bo den un un speelschooltje, anto tin sinku seis tanta, anto bo sa ta kua t'e outoridat, bo ta bin kas bek, bo no ta kompronde outoridat, bo no sa kon ta deal ku outoridat i bo ta keda un doloi kabes te dia bo muri. Pasobra bo no a siña Dus, dus fo'i kurason kon ta deal ku outoridat i bo no a haña bonding den e pro, anto e aleman ku e skandinavionan ya a siña e problema ei, nan di no, mester awor ku nos tin un tiki sèn, nos mester pone bonding entre mama ku tata ku yu. Paso e ora ei bo ta krea mihó siudadano ku ta komprondé outoridat i ta deal tambe ku kiko ta amor pa mama ku pa tata i amor pa otronan. Anto Ben, awor p'esei. nos ta den, nos ta den e último minuutnan di programa. Um, E e, hopi lié, hopi lié. lo, na, na, pa mi komprendé loke bo ta bisando, Un pensioenfonds di Kòrsou lo mester integrá den pensioenfonds di Hulanda. Un SVB di Kòrsou lo mester integrá den SVB. Anto nan mi bai tin mas leu por ta un Pa motibo, ABC pa motibo dje busbedrijf. vergrijzing, hè? Laga mi papi'é. Demograficamente ta e vergrijzing ta pone ku bo tin ku bai kologá na un kos mas grandi pasobra i na Kòrsou nos tin demasiado ámtenar, ke men mester kita 400 ámtenar. Esei ke men ku bo pensioenfonds no can't make his day ku 400 hende ménos. Pero, pero pa mi bai, pa mi bai tin mas diep, ta nifiká ku, por ehèmpel, un ABC busbedrijf lo mester integrá den un RET, por ehèmpel, na No, Rotterdam? no, no, no dje leu Sebo ei. ke men? No. No? Wak, no, nos, e, e sociaal vangnet ta exigí e koi. E sociaal vangnet pasobra nos tin, ya, nos ke ta, e, wak, ni maske si nos ke bira independiente mes, nos lo ke standaardnan europeo. Standaardnan europeo ta kinderrechten, mensenrechten, etcetera, etcetera. E koi ta kosta hopi plaka. Bo komprendé? Den otro banda, manera Natalie di, ya kaba tin un omwenteling na Hulanda kendenan ta bolbe kuminsá haña mas yu. Anto esei ta pone vanzelf tambe ku e ora ei aki diesinku aña bo hendenan por traha tambe, pasobra e yunan ei ta bai traha. Ke men bo produktividat ta subi. Pero promé ke esei sosodé na Kòrsou awor aki, dan ben je dertig jaar verder. Pasobra China tin masha problema pa bisa su hende, su hende muhénan pa kuminsá haña yu atrobe. E no por keda kla, pasobra e muhé ya ta enteramente otro ingesteld. Ta bai dura dos generashon promé ku un hende muhé ta willing di sakrifiká su karera i sinta na kas. Pasobra awor aki nan ta gewoon lag'é sinta na kas kria yu. Pero si bo bis'el no, bo karera Bo ta ñe bek, paso banda di kria yu e promé dos añanan, ora e mucha bai krèsh, bo por bolbe integrá mitar dia na trabou. Hulanda ta e pais ku deeltijd mas sofistiká na mundu. Ma nan ta kana dilanti, nan ta kana dilanti. Ora mi bai Hulanda, si mi ke mi ta traha tres dia pa siman, si mi ke mi ta traha mitar dia so, tur e posibilidatnan e tin. Anto na Kòrsou ta un manera so tin, traha sinku dia, ocho ora pa dia. E hende muhé no tin e otro rekurso ke ta bisa wèl mi ta ok, un aña i mei mi ta keda kas, despues dje e mucha ta bai peuterschool mi ta kuminsá integrá bèk. Sí, sí. Ruben, nos ora Mi mama yega. mester a, mi mama mester a kria yu dieseis aña, despues bai wak pa e haña un pida trabou. Bon, despues dieseis aña ta hopi difísil. Pa bon e trabou. Ey, nos, nos ora a cana yega asina aki, mi ta masha contento nos ora conversa. Enton, e pida cu bo ta bisa aki na final, mi ke manda un saludo pa señora Rosendaal di Partido Democraat, pasobra tabata un punto di lansa di dje den campaña di 2016 y 2017, cu ta e trabou, e trahamento di, di menos ora aki, e opcion aki, pero lastimamente e gobierno aki no haci nada cune. Mi ta spera cu nan lo pick e up y bin cune bek, pasobra ta un punto sumamente importante pa economia mes tambe. Ami ke Pero tu ben nos proponé tempo pa, bai. pero ami ke Nat, proponé bo ta pa bisa un kos? meneer, sí, mi ke proponé pa meneer Suriel bini otro siman bek pa nos sigui pasobra mi ta notifiká Sí. ku e hendenan tambe ta Sí, bi tin mas, tin mas bisa. pregunta. Sí. Nos no hay chance pasa mes den preguntanan. Laga nos prek mesora. Otro siman mes un hora. Mes un hora, djaweps, otro siman mes un hora. Ok, bon, nos tin esei ya en cada agenda shona ya bo sa, nos ta bolbe conversa cu meneer Suriel otro siman cu djeske. Ey, laga mi yama danki na esunnan cu a sigui nos awe, anto cortico asina ki mi ta bisa bo cu un bes aki nos a, nos amigonan di di den partido di programa Spectrum lo ta lo ta na turno, Nan lo bai ta analisá, komentá, dialogá pa loke ta trata polítika, tambe enseñansa. Mi ta gusta parti di enseñansa masha hopi mes ku Andrei ta hasi durante e programa aki. Despues, mas aki ratu, nos ta bai tin un programa live ku Partido pin. Nan lo ta riba nos plataforma hasiendo uso di e servisionan ku nos ta brinda pa hasi nan programa aki via di nos plataforma. Esei ta shetor aya na Kòrsou ku ta 12 or. Aki na Hulanda, mañan ku Dios ke, nos ta bai tin Anthony Hollander di Movemento Progresivo den nos programa 21 shete, shete pregunta den 21 minuut, esei lo ta ocho or na Hulanda i tres or aya na Kòrsou, i nos ta sera mañan ku Dios ke ku un tópiko ku segun mi nèt nos tin Tres siman i ta deliberá kon nos ta ban tèkele, anto mañan nos ta ban kòmbersá ku Mario Kleinmoedig di e organisashon Foko riba LGBTQ, anto Hopi importante. mas ku klaro e enfoke lo ta. riba elekshon i despues di elekshon pa ku e grupo aki di nos sosiedat. Laga mi abo danki tabata huntu ku nos. Kiba ta bisa Nati? Mi di korekto, un un kos hopi importante ku hende ta balotá ta ami ta kere ku nos tur tin ku even chill out pa nos bai. Sí, sigur, sigur. Ja. Laga mi gradisí tur hende ku tabata huntu ku nos. Nos en di Spectrum ya ta den studio kaba. Mi ta mi ta bisa boso laga nos bisa te mañan ku Dios su poder. Un bes mas riba plataforma Entrevista ku no lubida di sigui kolega Tico mañan mainta dies or aya na Kòrsou. Chau chau. Chau chau.